Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ертӳҫӗсен ушкӑнӗ ятпа анлӑ конкурс иртет. Унӑн тӗллевӗ патшалӑх тытӑмӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑксене тупса палӑртасси. Тупӑшӑвӑн ҫурма финалӗ оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Патшалӑхӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче ӗҫлеме хатӗрленекен пултаруллӑ ҫамрӑксен конкурсне регион ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнӑ. Унта пӗтӗмпе 55 ҫултан аслӑ мар 500 ытла ҫын хутшӑннӑ. Пурте вӗсем тӗрлӗ ӗҫре виҫӗ ҫултан кая мар ертӳҫӗ пулнӑ. Халӗ те суйланӑ профессире тухӑҫлӑ тӑрӑшаҫҫӗ. Оперӑпа балет театрне конкурсӑн ҫурма финалисчӗсем черетлӗ тупӑшӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Пурӗ 102 ҫын. Питӗ пултаруллӑ ҫынсем тӗрлӗ направленипе ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ сфера ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ хам театр музейӗн директорӗ. Мана ҫакӑнта килни паян пулас ӗҫре татах та лайӑх ӗҫлеме хистет. Мӗншӗн тесен кунта нумай шухӑшсем, тӗрлӗ идейӑсем параҫҫӗ. Пирӗн сӗтел хушшинче ултӑ ҫын кунта туризмпа ҫыхӑннӑ, культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем, производствӑпа ҫыхӑннӑ учительсем пур. Пирӗн пӗрле пӗр команда пулса мӗнле те пулсан ҫӗнӗ предприяти тума тӑватпӑр пуль паян. Конкурса хутшӑнакансем валли йӗркелӳҫӗсем тӗрлӗ хӑнӑхтарусӑр пуҫне чылай кӗтменлӗх хатӗрленӗ. Ҫапла майпа пулас ертӳҫӗсем тӗрлӗ лару-тӑрура хӑйсене мӗнле тытма пултарнине тӗрӗслеҫҫӗ. Ятарлӑ тӳресен умӗнчен ним те пытарайман. Вӗсене паян жеребьевкӑпа лартса тухнӑ кӑнтӑрла апат ҫинӗ хыҫҫӑн вӗсен составӗ улшӑнать. Вӗсем каллех ҫӗнӗ командӑсенче пулаҫҫӗ. И вара проектнӑй сесси вӑхӑтӗнче вӗсен уже каллех ҫӗнӗ командӑсемпе пӗрле ҫӗнӗ йышӑнусем йышӑнмалла. Вӗсем ун пирки пӗлмеҫҫӗ-ха? Вӗсем ун пирки пӗлеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах вӗсем кампа пӗр командӑна лекме пултараҫҫине пӗлмеҫҫӗ-ха. Вӗсем мӗнле ларнине, мӗнле калаҫнине, мӗнле йышӑнусем йышӑннине, хӑйсем ҫинчен мӗн каласа панине те хакласах тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк хастарсемпе правительство тытӑмӗнче тимлекенсем тӗрлӗрен пултарулӑх сехечӗсем ирттерчӗҫ, пысӑк малашлӑхра кирлӗ пулакан сӗнӳ-канашсем пачӗҫ. Конкурсӑн тӗллевӗ ҫӗнӗ правительство валли ҫамрӑк ҫӗнӗ кадрсене тупасси, питӗ хастар ҫамрӑксене, опытлӑ ҫынсене тупасси. Ҫак конкурсра ҫавӑн пеккисем нумай пур вӗсем. Ҫавӑнпа паянхи карьера кунӗнче те пӗтӗм министерствӑсем пуҫтарӑннӑ, вӗсемпе калаҫма, вӗсемпе тӗл пулма, ҫамрӑк ҫынсене, ҫамрӑк опытлӑ ҫынсене хӑйсем патне чӗнме. Паянтан вара, ырантан вара вӑл ҫак ҫамрӑксем пурте ӗҫе пуҫтарӑнма та хатӗр. Уява пухӑннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӑнӑҫу сунчӗ. Тӑван республикӑна аталантарас ӗҫре пӗрле чун ыйтнипе тӑрӑшса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанатӑп терӗ. Ҫамрӑк ертӳҫӗсен конкурсӗн финалӗ авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пулать. Унта 25 ҫынран чи пултаруллӑ пилӗк ертӳҫӗне палӑртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.